voile. L'ange des nuits sur la colline jette son voile déplié. Et, perdu dans la brume fine, le mont chancelle et se dandine comme un cyclope estropié. Là-bas, fantastique décombre, la vieille tour du vieux manoir se drape dans les plis de l'ombre comme un bandit au regard sombre dans l'ampleur de son manteau noir. Vaste fourmilière de monde, le ciel, tout bigarré de feu, ruisselle de paillettes rondes, immense écrin de perles blondes, doublé d'un large satin bleu. Et moi, vers la nuit étoilée, je lève mes regards séduits, et ma fantaisie envolée, monte et papillonne, affolée, par les douces clartés des nuits. Qui donc est là-haut qui secoue, rubis et perles dans les airs? Serait-ce pas Dieu qui se joue, et qui, comme un paon, fait la roue, avec tous ses yeux grands ouverts? Le poète aime les féeries. Peut-être, pour valser en rond, sont ceux de blanches valkyries, qui, comme en guirlande fleurie, passent une escarboucle au front. Peut-être, ivre du suc des roses, quelques sylphes au vol moins sûr, allument-ils des torches roses pour regagner les portes closes qui défendent leur nid d'azur. L'ange des nuits sur la vallée laisse tomber ses voiles noires, et ma fantaisie envolée monte et papillonne, affolée par les douces clartés des soirs.